अरे हम लोग का, क्योंकि you are under Thang tongo. Chwngno tangwi ni kasuna nang. Naki chwngno chini Tiprasa rok manthai no to riya de riya. Chwngno kasui tono hai khe. Ha? Chwngno tak chwng tamo khai kha. Chwng tamo chaya to. Chwngno hai khe kasui tono borok. Chini kuno mungsa se kwrwi. Hai khe chwngno tabuk kuno jaga thangna riya. Even chwng hani himwi tongma se haini kasu bainai. No bo hicha ne tak kuno jaga kutulna se riliya, amai khe kasui tongkha chwngno. Chwngno kuno jaga kutulna riliya. Borok. Paisa ko nai mathang rok phaino tamo saka tabuk. Borok tabuk chwngno detention camp o twlang thangnai chwng khe tamoni bagwi twlangnai chwngno. Chwng oro kuno tamnai kuno borok khaima kwrwi. Chwng chini to chwng norjak jak se chwng oro kuno si kwrwi. Chwng hachal si him tongo. Khe chwngno kasui ni ta khe kasui tongwi tongo. Right tongo, amai khe jesa phano movement khainai rokni bo right tongo, hingkhe police ni bo right tongo, omo abo dirokno khainani. Hingkhe ang aswk sana muchungo nai mwthangno. Soi soi jaga o hingkhe tangni borok sijak ya, je nang tonai bini manthai jaga hingkhe borok tangni kasuna nang, omo kasumani kwlaio, kasuna bagwi nung khaimani omo. Ashish Pawar Molsom bono jaga supply khaiwi CB hospital o rohorwi rwo. Ang amswk sana muchungo, chwng joto bai alert wngna nangnai. Chwng jara kokrokno hamjaknai, luku hatani samung tangnairok nogo achugwi ta tongdi, logi rwphaidi. Tamni hwnkha khe chwng jotono Roman script nango. Chwng Bengali script no selengo hinwi samaya. Bengali script bo nango. Tamni hwnkha khe Bengali script no chwng kunu dino selengo ba chwng chajakya, amtwi rok saya. Tamni hwnkha khe chini Tiprasa rok Roman script bai swikha hwnkhe onek chao. Romdi application hindi, pori thani hindi kwbangma chini Roman script bai swikha hwnkhe chwng belai sujuk subida wngo, sem mano. Aboni bagwi chwng Roman script nango. Hambai. चलो, चलो, चलो।